Abaró zulum cúru goijjé Arkanot, gór bari zolai diyé manúic kúla zobinot. Hoçé zaibou Allah añára. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar uggwá bái U Khin Maung, aijja añárar yó torfóttun aijja aróbar házir óiyi Rohingya koumor babute kissú discussion, hotábattá Arkanor bútore solodde hálot loiyóre, Bangladecor modde solodde hálot loiyóre, onorar muúntu aijja aróbar añí házir óiyi. Aijja óilde 17 tarík, 7 mac, 2024. Aijjar hóbor becá beci important óibo Rohingya koumor lai buliyóre. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore follow goríba, fúni baade ar uggwá báiyor hañsé foóñsaiba buli añárar torfóttu becá beci onorare welcome gorá zar. Ar hás gorí foilla fottóm sual óibo de nizor Arkanor bútore Rohingya koumor uore Mog bagi de military dormiyanor modde lorai ottasar gorédde, Rohingya maa boin mari féledde, ar endilla becá beci guli solonor zoriya, bom dalonor zoriya, becá beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maronor zoriya, gór duar furai di féler, gór duar lustan gorí féler, ar nizor maa boinor foran basaibálla honó rasta nái de, yíanolla buli becá beci Rohingya koum ókkol sintar modde dó ar ocántir modde fori giyé goi. Rohingya koumor uore ettór genocide buli hoiyóre becá beci Rohingya koum becá beci mori zargói de endilla hóboror modde dahá zar. Kintu Rohingya maa boin de becá beci ehón ferecanir sáte, ar endilla zin niki Mondu, Cuezar asé, ar endilla Sittafara asé, Dargofara asé, ar endilla Ferampuror modde ziba niki uggwá Rohingya koumore endilla modot goré de, nize genocide de hodún gór sára, bari sára ói gil goi de manúic hodúnore endilla becá beci maincóre modot gorá goittó de. Ar manúic ibare de asé endilla fara raikké endilla hókumotor uore becá beci kondrol gorí rakító de uggwá maincé ibare aijja zin niki terrorist Mog bagi asé, Mog bagi ókkole zane fura félai de endilla, endilla kessú bái ainde Arkanor bútottu becá beci assús gorí de yíano dahá zar. Ar endilla zin niki Cuezar modde, ar endilla Haindafara, ar endilla Dargofarar modde becá beci gór ókkol furai di féler, becá beci Mog bagiye, ar endilla ehón Mog bagiye zin niki hortal ókkol gorér, ar zin niki endilla becá beci ottasar ókkol gorér, Rohingya koumor uore becá beci hámla goronor zoriya Rohingya koumor ehón honó cánti nái de yíanolla buliyóre. Ar añára beggúnottu Malaysia, Australia, Saudi Arab, zin niki Rohingya zeçé zeçé ze decor modde asó, Bangladecor modde, añárattu becá beci demonstration gorá foribo, Rohingya koumore fura féledde Arkanottu yíanolla buliyóre. Añárar na honó hók bisar gorí der, ar na honó nizor right, nizor wotonor modde Bangladecor refugee campottu wafes ar motta repatriation gorí no fare de kiyólla buli hoilé moksud asé de Arkanor bútore ziba terrorist Mog bagi ókkol asé, tará becá beci endilla hórkot goronor zoriya, becá beci ICC court ottu, ICC ttu endilla UN ottu 44 right ottu endilla furafur ehón becá beci ki ói giyé goi, muckil ói giyé goi, Arkanor bútore cánti no tákar zoriya Rohingya repatriation goríbolla honó mouka nái de yíanolla buli, honó rasta nái de yíanolla buliyóre becá beci Asamot ehón becá beci ferecanir sáte Rohingya koum endilla hoódde de yó dahá zar. Ar yar baade zin niki endilla Mog bagi ókkolore ehón zettór modde military ókkole de asé endilla becá beci hámla gorér, ar endilla Mog bagi ókkole ehón de asé zin niki fara fura di féler, ar ziyán niki Dargofara asé uggwá Hamid Hussain 35 bosór, ar Hamid Hussainor bafor nam óilde Jamal, ibar boc óilde de asé 53 bosór, ar endilla ibar torfóttu endilla ibare loi giyé goi, aijja 12ta baade ibare dóri loi giyé goi Mog bagiye, tui ARSA loi link asós buli hoiyóre ibare endilla góror modde endilla hodún bazar loiyóre duanottú bazar loi gór golibo thaimor modde endilla dóri loi giyé de yíano hóboror modde taró family ttu uggwá báiye añárar adarar modde report goijjé de endilla dahá zar. Ar endilla Cueza hoóde ziyán niki zaga asé, Mondu ore sare ei zin niki fara ókkol asé, Ferampuror modde ya Mog bagi endilla fara ókkol zalai dibolla manúic ókkolore becá beci endilla dor gorá gorédde dahá zar, endilla Mog bagi ókkol aiyóre zaga zaga endilla soñi táikke de, kintu dahá zar uggwá báiye hoóde añárar Arkanor bútore Ferampurolla hálot ya becá beci muckil ói zaiboi, endilla añára becá beci doror modde así buli hoiyóre Ferampurottú uggwá bái zibar nam niki Sultan Ahmod, Íbaye añárar RRI modé riport goijjé, becá beci ferecanir sáte zahér goijjé, duniyar koumoré yián zanai do. Añárar zibá niki bulu bái asé, ibáre asé fura félanor zoriya añára becá beci ehón sintar modé así. Ar íngila añára dhor hálot modé accílam, añárattú zibá niki íngila ledar accíl, íngila buzí der bútore zibá manúic accíl, ibáre Mog bagi fura félanor zoriya. Kintu añárattú ehón tákite háite loite becá beci muckil ói giyé goi, becá beci hoctó ói zargoi. Ar íngila Mog bagi añárar fara ókkol fura de félaibo de yiánolla buli añárattú becá beci dhor lager buli hoiyóre farattú kessú maincé íngila añárar RRI modé riport goré de yó dahá zar. Ar íngila ehón ziín niki Bangladecor rifuzi kemor modé UNHCR-WFP ttú World Food Program ttú zibá niki soil gorá der, íngila soil der de, zibá soil der, ibár modé fusti miyaiya dua íngila soilor bossá ókkol íngila miyaiya duwaiya, íngila fusti miyaiya ar zibá soil hár, ibá maincóttu háwanor zoriya rifuzi kemor modé yó becá beci manúic ókkol dhairiya dua ar íngila biyaramot fori giyé de yiáno rifuzi maa boinain de íngila WFP modé riport goré de íngila yó dahá zar. Ar íngila soil ibá zetór modé niki háito boiyé, ibá zetór modé háibo íngila feçor modé íngila becá beci dhairiya ónor zoriya manúic ókkolottu becá beci íngila ferecanir sáte becá beci bát ibá háile motor maincóttun biyaram wagera bari zargoi de íngila kemottu maincé becá beci íngila dahá zar de yó dahá zar. Kintu ibá soil ibá háwanor zoriya becá beci maincólla hóti ór buli hoiyóre, kintu Rohingya maa boinain de rifuzi ttú íngila soil ofisor WFP modé aroz goré de yó dahá zar. Ar kiyólla buli hoilé ehón biyaram wagera íngila bari zargoi, ar íngila daba issú faite íngila becá beci hoctó zargoi, ar íngila rifuzi kemor modé becá beci NGO ókkol accíl, ehón NGO hom ói giyónor zoriya ehón manúic ókkolottu solafira gorí de daba issú faite, ar íngila racon bottor zibá far ibá soil der de íne añára no kular, ehón soil der de ibá añára hái no farir buli hoiyóre yó hoó de yó rifuzi ttún maa boinain de íngila IOM or íngila WFP modé íngila information riport der de yó dahá zar. Becá beci Rohingya koumor uore hórkot gorónor zoriya kemor bútore becá beci aziya yó Kutufalong ziyán niki kemp or modé ziín niki hóraf dhai hodún asé, iín yó Rohingya koumore becá beci manúic ókkolore mara dóra goré de. Ar íngila hátiyar dahái dahái, falastikor hátiyar dahái dahái, íngila becá beci manúic ókkolottu thiañ foicá uddár de íngila hoggúa bái ziyán niki kemp or musara hoó de yiánor modé hoggúa manúic ókkole íngila zase becá beci hórkot goré de yián dahá zar, kintu añára nam no hoó, kintu íngila Arkan next video modé tarár nam loiyóre añára onora muntu házir gorí diyum. Kintu kiyólla hoilé Rohingya koumore becá beci hórkot goitté goitté íngila becá beci maincóttu ferecanir sáte fura zindigi gorá foré de yiáno kissú báiyain de añárar RRI modé riport goré de íngila yó dahá zar. Ar Rohingya kemor bútore ziín niki zulum ottacár goré, ar íngila añárattún becá beci íngila Arkan loibolla zodi zattu zattu mone hoó, Malaysia asé, íngila rifuzi modé yó asé, kintu ki ín mottún añárattú demonstration ar ziín niki Mog bagi ókkol Bangladecor modé farat de yó asé, ar íngila tará furafur sáñt asé buli hoiyóre, ar ziín niki Mog bagi ókkol asé taráre Bormar modé wafes hókumotor fottún, Bangladecor hókumotor fottún íngila foóñsar de yó, íngila hoó de yó dahá zar, kintu Bangladecor hókumote yó íngila bekuf noó, kintu KDR Mog hodún Bangladecor modé íngila sára der de yián honó noó. Zekkán kanun asé de kanun motafek taráre íngila tará jan basabálla buli hoiyóre e hule ziín niki sára loibolla aizargoi, iínoré yó tará edu manúicor jan ókkolore íngila mari félaibolla, jan de félaibolla buli hoiyóre tará no sar, kintu taráre furafur raijjo ziín farar iínoré ziyól dibolla buli hoiyóre Bangladecor hókumotor torfottún íngila boyan goijjé de yó dahá zar. Kintu hókumot hoó de ibáre, añárattú lou hoó de ibáre sina forot de tolla buli hoiyóre, loure mani fora forot de yiánolla buli hoiyóre, becá beci añárar torfottú yiánoré, iínoré takiyot gorí añára becá beci suicide gorí hoiyóre, añára becá beci tarálla zeddúr action lowa foré, eddúr ódode añára furafur íngila mouka loi loi zaiyum buli hoiyóre Bangladecor íngila zibá niki APBN fulic zibá director Sultan Ahmedor uggúa zibá asé, ibá óilde Cox's Bazaror íngila uggúa director APBN fulicor boro, ibár torfottún aziya sáf sáf gorí hoiyé de íngila yó dahá zar. Ar yar babote ziín niki aziya íngilla ICJ ttún, íngilla ICJ ttún ziín niki Gambiyar ttún zibá niki íngilla hukil di aiyé, itarar torfóttún aziya ekkán kes fúnani soille de Rohingya koumor uore Borma Arkanor bútore íngilla genocide ódde ar refugee camp ottú manúic ókkol wafes repatriation gorí no faronor zoriya ar beca beci manúic tokolifot asé de yíanolla buli joldittú joldi Rohingya mosola yíanore beca beci ICC court ottú de íngilla aró añctho nowan decóttun íngilla añárattú furafur saf saf gorí ore joldittú joldi íngilla Rohingya koumor bisar, hók bisar fafán, ar íngilla Bormar hókumotore joldittú joldi sáza diyóre, ar íngilla Mog bagir ziín niki Rohingya koumore ya ziín niki íngilla genocide gorí, iínore joldittú joldi ruka zouk, ar íngilla hókumotore uddú, ar íngilla ziín niki Mog bagir tuima nai asé itare, italla ba furafur íngilla sáza dibálla buli ore, tará, añárattú beca beci íngilla action luwar nam beca beci dorhar, ar íngilla furafur tarare íngilla sáza tuli, íngilla ICC court ot tuli ore, tarare joldittú joldi íngilla sáza don nam beca beci biyotor buli hoi ore, íngilla Gambiyar torfóttun zibá ukil asé, íbar torfóttun aziya íngilla saf saf gorí ICC court ot uddú ICC modé íngilla information ókkol discussion goijjé de meeting or modé íngilla fúnani soille de íntun hóbor modé íngilla tará Twitter or modé, Facebook page or modé, tarár account or modé leké de íntun saf saf gorí ore dahá zar de íntun dahá zar. Ar Rohingya koumor uore beca beci genocide gorer ar íngilla Bangladesh uddú ar ziín niki India dormiyanor modé ar íngilla China Prime Minister dormiyanor modé tará tini decor dormiyanor modé ziín niki Rohingya koumor uore genocide ódde ar Rohingya koumor uore beca beci íngilla hálot mojbur ódde ar íngilla honó modot gorá homi homi zonor zoriya joldittú joldi ar íngilla Rohingya koumore genocide gorédde yíanolla buli Rohingya koumore furafuri zeddúr modot gorá foré eddúr gorí no farer buli hoi ore íngilla China Prime Minister torfóttun hoódde Sheikh Hasina Bangladecor zibá niki Prime Minister Sheikh Hasina asé ibáre zuab de íntun dahá zar. Ar kiyólla buli hoilé ehón ziín niki tará repatriation goríbolla honó mouka nai, ar íngilla tarár ehón safety security nai, ar íngilla tarár zanor uore safety nai de yíanor harone añára beca beci íngilla sinta báfonar modé kucícor modé íngilla toiyari gorát tákiyum buli, íngilla action loiyum buli, añárar torfóttun beca beci íngilla toiyari asé buli hoi ore tará tini decor dormiyanor modé mocuwara goijjé de íbattún zanai giyé. Aró hoódde hongila buli hoilé íngilla joldittú joldi íngilla Bangladecor refugee ttú ziín niki manúic ókkol repatriation goríbolla añára furafur sáñt loiyum buli hoi ore hoódde yó hóboror modé dahá zar. Kintu tará Facebook page account or modé leké de kintu Rohingya koumor uore beca beci zulum ottacár gorédde yíanolla buli añára furafur beca beci ocánti zahir gorir buli hoi ore íngilla tará tini decor dormiyanor modé hoódde yó dahá zar. Aijjar hóbor eddún, añárar hóbor saiyó de yíanolla aró ekbar beca beci cúkuriya. Añárar hóbor ore saito mone hoilé añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba, ar uggwá báiyor hañsé foóñsaiba buli acá gorí. Añárar ekkán request onoráre, añárar daily update faito mone hoilé onoráttun, onorá follow goríba, subscribe goríba, share goríba, like, comment goríba buli acá gorí.